Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕмард Украинӕйы сӕрмагонд операцийы. Абон Ирыстон фӕндараст кодта йӕ ӕдзард хъӕбатыр хъӕбулы. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстӕй чи нал рыздӕхт, уыдоны мысынӕн Знауыры районы Исахъ ӕмӕ Балтайы хъӕуты сывӕрдтой дурцыртытӕ. Спорт у фидыдад. Хуссар Ирыстонаг рог атлеттӕ призон бынӕттӕ бацахстой Кӕсӕг-Балхъары. Цӕмӕй Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуа, уый фӕдыл референдум ауадзыны нысанӕн уагъд ӕрцыд инициативон къорды цытджын ӕмбырд. Ӕмбырды фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы репортаж. Паддзахадон драмон театры залы уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл инициативон къорды цытджын ӕмбырд. Ӕмбырдмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, куыд хуымӕтӕг, афтӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Президиумы сӕргъ уыдысты Хуссар Ирыстоны фыццаг президент Цыбырты Людвиг ӕмӕ президент Бибылты Анатоли. Традицимӕ гӕсгӕ цытджын ӕмбырд райдыдта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы гимны зӕлтӕй. Уый фӕстӕ ӕрбамбырдуӕвджыты раз раныхас кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. В рамках расширенного собрания инициативной группы мы заявили, что желание разделенного народа должно быть обязательно реализовано, что спустя ровно 100 лет мы должны наконец восстановить историческую справедливость. Север и Юг Осетии должны развиваться в рамках одного государства – Российской Федерации. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕмӕй референдум уагъд ӕрцӕуа, уый тыххӕй закъонмӕ гӕсгӕ ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы 2000 къухфысты. Абоны онг бантыст цы хъӕуы, уымӕй цалдӕр хатты фылдӕр къухфыстытӕ ӕрӕмбырд кӕнын, ӕдӕппӕт 7000-ӕй фылдӕр. Из них более 4000 подписей наших граждан заверено, оформлено и уже сегодня будут переданы ЦИК. Вот они. Далее юридические процедуры требуют рассмотрения Верховным судом Республики Южная Осетия проекта указа о референдуме. А после решения суда мы определим дату проведения референдума. Хуссар Ирыстон Уӕрӕсемӕ баиу кӕныны фарст у ахсджиаг, банысан кодта Бибылты Анатолий. Уымӕ гӕсгӕ референдум ауадзын хъӕуы ӕввахс рӕстӕджы. Цытджын ӕмбырды раныхас кодтой президиумы ӕндӕр уӕнгтӕ дӕр ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Уыдон иуылдӕр банысан кодтой, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ рагӕй бӕллынц ацы хъуыддагмӕ. Референдум ауадзыны рӕстӕг ӕрцыд ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй уагъд хъуамӕ ӕрцӕуа, цӕмӕй адӕм фехъусын кӕной сӕ фӕндон. Уӕрӕхдӕрӕй цытджын ӕмбырдӕй репортажмӕ бакӕсут информацион рауагъды фӕстӕ. Биазырты Стелла, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Абон Къостайы хъӕуы йӕ ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кодтой сӕ уарзон цардмондаг хъайтар хъӕбул Лохты Алимы. Гогош фӕмард Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы йе фсӕддон хӕс ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы. Фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты йӕ хӕстӕджытӕ, ӕмбӕлттӕ, йе ввахс адӕм, республикӕйы къухдариуӕгад, уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Абон Ирыстон фӕстаг хӕрзбон дзырдта йӕ хъайтар хъӕбулӕн. Йӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ Украинӕйы сӕрмагонд операцийы рӕстӕджы фӕмард не мзӕххон 36-аздзыд Лохты Алим. Абон Алимы райгуырӕн уӕзӕгмӕ Къостайы хъӕумӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, цӕмӕй йын фӕстаг фӕндарастӕй ссарой йӕ рухс ном. Алимы тыххӕй махӕй Алимӕй дӕр нӕ зыдтам, махӕй хуыдтам фӕсномыгӕй Гогош. 95 азӕй фӕстӕмӕ Алим скодта военный пысултӕ, чекмотӕ. Мӕйӕвӕдӕй 24 03 азы уыдис хӕусы пысулты ӕмӕ хӕудо мидӕг амарди. Аз 12 азы ополчени куы сарызтам, ӕвӕд цъунары мидӕг тыхджын джабӕх йӕхи равдыста, мӕнӕ Гуырдзыстон куы рбабырста ардӕм, ӕвӕд. Бирӕ лизурӕн Алимы тыххӕй, бирӕ. Лохты хӕзар ахӕм лӕппуйы фесафа, уый тыхджын уӕззау хъуыддаг у. Ирыстон ахӕм хъӕбулы фесафа, уый дӕр тыхджын уӕззау хъуыддаг у. Иудадзыг худгӕбыл, сыгъдӕгзӕрдӕ, алы уысм дӕр цӕттӕ уыд йе ххуысы къух фӕдаргъ кӕнынмӕ. Ахӕмӕй баззад Алим, чи йӕ зыдта, уыдоны зӕрдӕты. Хорз ныхӕстӕ ис зӕгъӕн. Фӕсыдис Салим райгуырӕн бӕстӕйы сидтмӕ гӕсгӕ ӕмӕ ацыдис Асумӕ Марсуйы фӕндагыл. Хъӕбатырӕй, хъайтарӕй фӕмардис Донбассы зӕххыл. Вӕрджагӕнимӕ чи уыдис, уыдон алчидӕр зоны ӕмӕ адӕмы хсӕн айхъуыстис йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Йӕ риуы мбӕрзыдис, ӕндӕрӕхи куы бавӕрдтаид, кӕйдӕр чъылдымы фӕстӕ куы бамбӕхстаид, уӕд абон ӕндӕргъуызонӕй сӕрдыгасаид. Фӕлмӕн ӕмӕ уарзӕгой Къокъосӕн хӕрзбон кӕнынмӕ ӕрбацыдысты канд йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕ нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы къухдариуӕгад дӕр президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Мӕнӕ лӕууын ӕмӕ хъуыды кӕнын, цы бастдзинад ис абон мӕнӕ кӕй уӕлхъус ӕрбалӕудзыстӕм ӕмӕ цы тӕссӕуы ерынтӕккӕ дунейыл, уый. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахиздзинады бон мӕнӕ сӕрбоны фӕстӕвджин. Уый фӕстӕ уыдис Афганистан, ӕмӕ йӕ фарсмӕ лӕууы йӕ мыггагӕй Лохты Джамболат, кӕсы хӕсыдис Афганистаны. Йӕ алыварс лӕууынц лӕппутӕ, кӕсытӕ хӕсыдысты Ирыстоны сӕрвӕлтау. Ӕмӕ нӕ разы ис адӕймаг, кӕцы йӕ никуал фенджыстӕм. Ӕмӕ уыцы тох дарддӕр кодта фашисты ныхмӕ Украинӕйы. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, хистӕр фӕлтӕр ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕры хсӕн цы хъайтардзинад ис, уый абоны бон у цӕстуынгӕ, ӕмӕ зӕгъгӕ, мах рох ма хъуамӕ уа. Ӕмӕ фашизмы ныхмӕ хӕст махӕй алкӕмӕ дӕр кӕй хауы. Украинӕйы зӕххыл хӕст куы нӕ ӕрлӕууа, фашизм пырх ӕмӕ дӕрӕнгонд куы нӕ ӕрцӕуа, уӕд хӕст уыдзӕн Ирыстоны дӕр. Фӕлӕ сӕйраг у, цӕмӕй нӕ лӕппутӕ ӕрыздӕхой сӕрӕгасӕй. Ӕрӕджы уыдыстӕм апрелы райдианы Бӕззаты Иналимӕ, кӕд ам уӕдмӕ хъусывӕчыг. Агурӕгӕй ацыдис Инал, зӕгъгӕ, чи зоны, искуы ссарон, исты базонон. Фӕлӕ йӕ бон не сси. Ӕмӕ джы фӕндагыл алы хатт дӕр дзырдта, куыд йӕ командир, афтӕ. Цы хуызӕн хъайтар лӕппу уыдис! Размӕ йӕ риуы куыд ссыдис! Куыннӕ йын уыди ныллӕуд йӕ Ирыстон йӕ адӕм хъахъхъӕныны тыххӕй. Ӕмӕ цы уынӕм дарддӕр? Дарддӕр лӕуди йӕ иннӕ командиры фарсмӕ. Уырыссаг офицер Грековы фарсмӕ. Ӕмӕ размӕ куы быхстам, уӕд нӕ фӕлӕууыди лохты лӕппу. Загъта ӕз мӕ командиры нӕ ныууадздзӕн ӕмӕ йемӕ кӕронмӕ ссӕуын тохы быдырыл. Кӕуылты зӕрдӕйы ахаст уым адӕймагӕн, кӕуылты рхъуыды, кӕуылты ӕфсӕддондзинад ӕмӕ кӕуылты ирондзинадмӕ лӕгдзинад хъуамӕ лӕгмӕ кӕсы быхсы размӕ мӕ журы, нӕ ӕмӕ нӕ ныллӕууӕн нӕй. Йӕ ӕфсӕддон сгуыхтдзинӕдтӕ, хъайтардзинад ӕмӕ нысхастдзинады тыххӕй Лохтали йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд нӕ бӕстӕйы иууыл стырдӕр ӕфсӕддон хорзӕх Уацамонгӕйӕ. Хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд хъайтары ныййарджытӕ ӕмӕ йӕ бинонтӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов банысан кодта, Алим кӕй уыд ӕцӕг хъӕбатыр хӕстон, кӕцы нӕ тарст мӕлӕтӕй. Мы сегодня с вами провожаем в последний путь скромного осетинского парня. Скромного, но в бою показавший себя настоящим солдатом, настоящим героем. Тот, который не дрогнул, не спрятался, не убежал, а был до последней минуты, до последней секунды рядом с своим командиром. И вместе с ним умер. Погиб. Погиб как герой. Эта земля Цунара его воспитала. О таких мы должны говорить постоянно. О них должны мы помнить. И он должен остаться у нас в памяти всегда. Потому что из-за таких, как Алим, будет будущего. Будущее Цунаров, будущее Южной Осетии. Скромный герой. Он всегда скромный. Но когда надо, он мужественно выступает, идет вперед с открытым забралом. Смотрит врагу, смотрит смерти открытого лицо, не прячется. И Алим это показал. Лохты Алимы баныгӕдтой йӕ райгуырӕн хъӕуы Сыгъдӕг Мадымайрӕмы аргъуанмӕ хӕстӕг уӕлмӕрды. Рухсаг у Ирыстоны сагсур ӕмӕ хъӕбатыр фырт. Фӕмардта дӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ. Дӕ ном рохуаты ма уӕд ӕмӕ матӕм, дӕ удӕй кӕй цард балхӕдтай, уӕд цалдӕмӕй. Четхъоты Регина, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд. Абон. Знауыры районы къухдариуӕгад администрацийы кусджытимӕ иумӕ Уӕлахизы боны хӕдразмӕ веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой районӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ чи фӕцыд ӕмӕ знаджы нӕмыгӕй чи фӕмард, уыцы хъайтар фӕсивӕды мысыны охыл. Уӕлахиз нӕ къухы бафтыд зынтӕй. Бирӕ ӕвзонг фӕсивӕд фӕмард хӕсты быдыры. Фыццаджыдӕр веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Советон Цӕдисы хъайтар Цхуырбаты Иваны бюсты раз. Уый фӕмард 1943 азы. Хӕсты быдыры Цхуырбаты Иван равдыста стыр хъӕбатырдзинад, знаг Днепры сӕрты ахизынмӕ куы хъавыд, уӕд ын уый ӕрӕхгӕдта йӕ фӕндаг. Знауыры поселочы скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ Советон Цӕдисы хъайтартӕй цалдӕры тыххӕй. Бакастысты ма ӕмдзӕвгӕтӕ, сӕххӕст кодтой ӕфсӕддон-патриотон зарджытӕ дӕр. И бьется сильнее в груди наша вечная память между нами. Встанем, герои России останутся в наших сердцах. Советон Цӕдисы адӕм цы хъӕбатырдзинад равдыстой хӕсты быдыры, уый цӕмӕй рох ма уа, уый нысанӕн районы хъӕутӕй дыууӕйы Исахъы ӕмӕ Балтайы сӕвӕрдтой бюсты мӕцырт. Исахъы хъӕуы бюст йӕ фыдӕн сӕвӕрдта Одикадзе Павел, уымӕн йӕ фыд ӕмӕ йӕ фыдыфсымӕртӕ фӕцыдысты хӕстмӕ, хъыгагӕн нал рыздӕхт йӕ фыд ӕмӕ йӕ фыдыфсымӕртӕй сӕ иу. Ацы хъӕуӕй хӕстмӕ ацыд 40 адӕймаджы онг, се рдӕг баззад тохы быдыры. Бюсты уӕлӕ ма фыст ис, хъӕуӕй чи ацыд ӕмӕ чи нал сыздӕхт, уыдоны рухс нӕмттӕ дӕр. Здесь 39 я создал райком секретарь, райком комсомола секретарь, вернее. Бӕсты, хъӕубӕсты куы федта, дыууӕ фӕджаст йӕ разӕй уыд фрутмӕ, йӕ дыууӕ ӕфсымӕры, йӕ дыууӕ ӕфсымӕры. Ӕмӕ сте куы федта, ӕппӕт хъӕубӕсты фӕсивӕд иу раздысты, уӕд уый дӕр зауле ныффыста ӕмӕ йӕ брус исын кодта ӕмӕ куыд добровольцев арцис хӕстмӕ. Хъыгагӕн, нал раздӕхти уырдыгӕй. Стыр бузныг ын хъуамӕ зӕгъӕм мах дӕр нӕ къабӕзты номӕй дӕр мӕтчӕгӕн ашы Павел Михайловичы ашы уӕздан хъуыддаг кӕй сарӕзта, уый тыххӕй. Стыр Фыдыбӕсты хӕстмӕ Знауыр районы ацыдис 2300 адӕймаги ӕмӕ уыдон сӕ фылдӕр дӕр нал раздӕхтысты. Сӕ фылдӕр мӕнӕ бездести прапорщик кӕй хонынц, уыдон сты. Абон сӕ мах алхатт дӕр Знауыры районы джи фараст памятника уыдон номыл. Ӕндӕр мӕ ӕндӕр хъӕуты. Мӕ цал хатт дӕр бахрымысын байдам, мӕ сын мӕнӕ веноктӕ сӕвӕрын байдам, мӕнӕ куыд федтат абон афтӕ. Районы администрацийы къухдариуӕгады ма цӕрджытӕ ма бабӕрӕг кодтой Балтайы хъӕуы цы цырт арӕзт ӕрцыд, уый дӕр. Дурцыртыл фыст сты, хӕсты быдырӕй чи нал сыздӕхт, ӕрмӕст уыдон рухс нӕмттӕ нӕ, фӕлӕ ма дзы сӕрӕгасӕй чи рыздӕхт ӕмӕ абон не хсӕн чи нӕуал ис, уыдон нӕмттӕ дӕр. Цырт арӕзт ӕрцыд хъӕуы цӕрджыты хъӕппӕрис ӕмӕ ӕххуысӕй. Уыдон ӕртымбыл кодтой, кӕмӕн йӕ бон цас уыд. Баххуыс сын кодта президент Бибылты Анатоли ӕмӕ районы къухдариуӕгад дӕр. Стыр финансон ӕххуыс ма сын бакодта Джиджджойты Виктор дӕр. Уый цӕры Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл, фӕлӕ у ацы хъӕуӕй ацӕугӕ. Йӕ мад Багаты Элиза банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлтты фӕрцы йӕ цард нӕ рухсдзон нысанӕн чи снывонд кодта, уыдон никуы ферох уыдзысты. Администрацияйы уыдис, мӕнӕ фарастӕм маймӕ нын уыдис мероприятие. Мӕ хӕусон ныхас кодтам афтӕ мӕ нашы памятникы тыххӕй. Мӕ сын афтӕ ныхас радтам, мӕнӕ скъолайы сывӕллӕттӕн дӕр, мӕнӕ скъолайы директорӕн дӕр, мадӕмӕн дӕр. Зӕгъын, фидӕнмӕ, зӕгъын, ссӕнджыстӕм сырты сур мӕ куыд загътам, афтӕ сарӕзтам. Зӕсӕрӕн бирӕ адӕмӕн сӕ фадӕттӕ куыд уыдысты, афтӕ нын баххуыс кодтой, афтӕ нын фӕкастысты иууылдӕр. Фӕлӕ куыд мӕхи дӕр фесӕфти нӕбӕрӕгӕй. Мӕ фыд йӕ рахиз сом ныууагъта, ртӕ фыдыфсымӕры мын нал рыздӕхтысты. Хӕуыдоны номӕй мӕ зӕрдӕ тынг риссы. Мӕ хӕсы хъуыддагыл чи бацархайдта фыццаджыдӕр, нӕ зынаргъ Санахъоты фырт. Ӕмӕ йӕ чи фӕфыдӕбон кодта, иууылдӕр, фӕлӕ Вадим, Толик, чидӕриддӕр ныхасӕй дӕр, къӕбӕр дӕр-иу сын кӕд сӕ сихор искуы исчи аивта, уӕвдоны сӕрӕнгуындӕр бирӕ уӕд. Херы маз хицауадӕй дӕр кӕд стыр ӕххуыс федтой, уӕд уыдонӕн дӕр бузныг мӕ бон у зӕгъын. Ӕвзонг нывгӕнӕг Дзигойты Алинӕ ма цыртыл сныв кодта хӕстон ӕд дамбаца. Арӕзтадон куыстытӕ дзы бакодтой хъӕуы цӕрджытӕ Беппиты Вадим ӕмӕ Джиджджойты Анатоли. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Сиукъаты Олег Уӕлахизы боны нысанӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы цӕрджытӕн. Бузныг ма загъта хъӕуы цӕрджытӕн, ахӕм хъӕппӕрис кӕй равдыстой ӕмӕ ахӕм хорз хъуыддаг кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Куыд ӕй федтат, афтӕ ацы аз Знауыры районы сырӕзтис дыууӕ сырд Исакы хъӕумӕ, мӕнӕ Балтайы сельсоветы. Мӕн мӕ фӕнды бузныг зӕгъын, бузныгы ныхӕстӕ зӕгъын, кӕй зӕгъын хъӕуы, мӕнӕ бынӕттон адӕмӕн, кӕд уынӕн уыди инициативӕ сӕмӕдӕриддӕг сӕхи тыхтӕй, сӕхи фӕрӕзтӕ стымбыл кодтой мӕ мӕнохӕн рӕсугъд сырдтӕ сарӕзтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы бахатыдысты, сӕм мах дӕр фӕкастыстӕм сынӕбон уыди. Мӕн афтӕ иумиагӕй ахӕм рӕсугъд сырдтӕ нӕм сырӕзтысты. Мӕнӕ куыд фехъуыстат, афтӕ дардӕй дӕр, Мӕскуытӕй, ӕндӕр горӕттӕй дӕр сын ӕххуыс ӕрцыди ардыгон адӕм, чи Мӕскуыйы сӕры, чи ӕндӕр горӕтты сӕмӕ уырдыги ардӕм дӕр сын баххуыс кодтой. Мах та нӕ бон цы уыди, администраци сын ӕххуыс кодта. Президент сын финансово баххуыс кодта. Афтӕ нӕм бӕрӕгбон ӕрыввахс кӕнӕм ӕмӕ фӕнды алкӕмӕн дӕр, районӕн дӕр, горӕтӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр раарфӕ кӕнӕм уыцы стыр бӕрӕгбоны тыххӕй. Цветок в росинках весь цветку приник, и пограничник протянул к ним руки. А немцы, кончив кофе пить, в тот миг залезли в танки, закрывая люки. Цӕудзысты азтӕ, фӕлтӕр ивдзӕн фӕлтӕры, фӕлӕ цӕвиттон адӕмы хъӕбатырдзинад никуы ферох уыдзӕн нӕ адӕмӕй. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Республикӕйы къухдариуӕгад стыр хъусдард здахы нӕ бӕстӕйы медицинӕйы къабазы райрӕзтмӕ. Ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй не мбӕстӕгтӕ исой ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс. Хъахъхъӕнад ӕмӕ социалон райрӕзты министрад рахӕссы йӕ дӕлбаруӕвӕг организациты хостыл цифрӕйон ӕгъдауӕй кусынмӕ. Цифрӕйон программӕйы хыгъды руаджы гӕнӕн ис ӕмӕ контроль цӕуа хостӕ цы рӕстӕгмӕ спайдагӕнӕн ис ӕмӕ сӕ бӕрц цас у Хуссар Ирыстоны территорийыл, уый электрон форматы. Для каждой из организаций РММЦ, то есть это отдельно детская больница, отдельно больница, поликлиника и так далее, то есть все эти части одного учреждения, для них упростился также этот учет. Соответственно, есть отчетность, отчетность формирует сама система, то есть это уже не ручной вариант. Кроме того, есть возможность взаимосвязи с поставщиками. Они также могут уже в электронном виде высылать товарные накладные, что, собственно, также упрощает очень много. Паддзахадон унитарон ӕфтауцдон Югосетмедпрепараттӕм бахастӕуыд программӕ, кусы дзы иукъорд медицинон кусӕджы, кӕцытӕ архайынц эффективон ӕгъдауӕй кусыныл. Упаковок, цена. Все. Ацы программӕйӕн аналогтӕ нӕй Цӕгат Кавказы иунӕг паддзахадон уагдоны дӕр. Программӕ фӕхуымӕтӕгдӕр кодта рынчындӕтты хайӕдты ӕмӕ афтеччыты ӕфтауцдӕтты ӕмбастдзинӕдтӕ. Мы уже больше месяца мы работаем в программе учета лекарственных средств, что упростило нашу работу. До этого все делалось вручную, то есть все выписывалось. До этого все делалось вручную. Связь с отделениями тоже упрощена, то есть они вручную уже ничего не выписывают. Система сама все формирует. Ӕнӕниздзинады министрады хъӕппӕрисӕй цифрӕйон хыгъды программӕмӕ ӕмӕ хостӕм бахизӕн ис ӕрмӕстдӕр Республикӕ Хуссар Ирыстоны экономикон фыдракӕндты тохы управленийӕн. Министерством здравоохранения и социального развития нам, Управлению по борьбе с экономическими преступлениями, предоставлен доступ к программе, которая позволяет отслеживать полный путь следования лекарственных средств и изделий медицинского назначения. Данные лекарственные средства поступают сначала на склад Министерства здравоохранения, и путь следует до отделения медицинского центра. Данная программа установлена у нас также на компьютере. К программе прикреплен наш сотрудник, который занимается систематическим мониторингом отслеживания лекарственных средств, их полного пути следования от поступления до поступления их в отделение медицинского центра. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ӕмӕ компьютерон программӕ самал кӕныны хӕс йӕхимӕ райста меценат Дмитрий Коновалов. Уый хыгъд ма дзы цы цухдзинӕдтӕ уа, уыдоныл куыст цӕудзӕн. Ацы мӕйы кӕрон фӕзындзӕн уавӕртӕ, цӕмӕй хостӕ ӕфтауцдонӕй суанг цалынмӕ хосгӕнӕг дохтырмӕ бахауой, уӕдмӕ уыдзысты хъусдарды бын. Бязырты Стелла, Цоциты Марианна, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕ ерысты рӕстӕджы кӕддӕриддӕр сӕхи равдисынц аккагӕй. Стыр ӕнтыстытӕ сын вӕййы куыд нӕ республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Не мбӕстаг теннисисткӕ Плиты Аланайӕн дӕр вӕййы егъау ӕнтыстытӕ. Уый ӕввахс рӕстӕджы хайад райсдзӕн Уӕрӕсейы чемпионаты столы теннисӕй. Ӕвзонг теннисисткӕ Плиты Алана ссис фыццаг спортсменкӕ Хуссар Ирыстонӕй хайад чи райсдзӕн Уӕрӕсейы чемпионаты столы теннисӕй. Ерыстӕ уагъд ӕрцӕудзысты 11-ӕй 16-ӕм маймӕ Республикӕ Башкортостаны горӕт Салаваты. Уый размӕ Плиты Алана хайад райста Мӕскуыйы фыццагдӕрты. 13-аздзонг сывӕллӕтты хсӕн бацахста фӕндзӕм бынат ӕмӕ йын уымӕ гӕсгӕ бар ис Уӕрӕсейы фыццагдӕрты хайад райсынӕн. Ныр Алана йӕхи бӕстон цӕттӕ кӕны йӕ карьерӕйы ацы ахсджиаг ерыстӕм, банысан кодта йӕ фыццаг тренер Остъаты Лидия. Вообще это триумф для нас, для Осетии. Все-таки это первый раз, что мы здесь живем. Первый раз наша девочка попала на Россию. Плиты Алана спорты йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ аразын райдыдта фондз азы йыл куы цыд, уӕд. Фыццаг урочы рӕстӕджы тренер фӕхатыд сывӕллонӕн ацы спорты фердӕхдзинад кӕй ис ӕмӕ нӕ фӕрӕдыд. Дыууӕ мӕйы тренировкӕйы фӕстӕ Плиты Алана ацыд йӕ фыццаг ерыстӕм Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ райста йӕ фыццаг приз. Ну и как только ребенка привели, я проверила ее, первый, второй, ну, неделю поработала с ней. Ребенок оказался очень шустрый, быстрый и талантливый. Как говорится, можно даже сказать сразу талантливый. И работящий. Зивӕг нӕ зоны вообще даже. В 7 лет она стала чемпионкой Северной Осетии. В 7 лет. Играл 2007 год и младше. Она 2011 год. И она обыграла этих взрослых всех девочек. Курдиатджын ӕмӕ куыстуарзагой спортсменкӕ ацы азты ссис бирӕнымӕц ерысты уӕлахиздзау ӕмӕ призер. Остъаты Лидия тренеры куыст ныууагъта 20 азы размӕ, фӕлӕ йӕм фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхт Аланайы ӕнтысты фӕрцы. Абон йӕ хъус дары йӕ ахуыргӕнинаджы ӕнтыстытӕм. Уый ныр дыууӕ азы цӕры ӕмӕ тренировкӕ кӕны Мӕскуыйы. Ацӕугӕ азы кӕрон Плиты Алана бахауд Уӕрӕсейы тыхджындӕр спортсменкӕты рейтинг топ-24-мӕ. Тренеры хъуыдымӕ гӕсгӕ уый у егъау ӕнтыст. В 21 году она ездила в Оренбург и попала в топ-24 сильнейших игроков России. Там у нее тренер Крутова Мария, у кого она тренируется. Тоже прекрасный тренер, конечно. Даже бывает, она мне звонит, спрашивает, а это вот как сделать, а это вот как сделать. Все-таки, знаете, с детства она у меня почти на руках, почти выросла у меня, и она больше контачит со мной. Плиты Алана курдиатджын у канд теннисы нӕ, фӕлӕ ма музыкӕйы дӕр. Фондзаздзыдӕй ахуыр кӕнын райдыдта фортепианойыл цӕгъдын. Ацы фадыджы дӕр ын ис стыр ӕнтыстытӕ. Дыууӕ азы дӕргъы ахуыр кӕны Мӕскуыйы Чайковскийы номыл консерваторийы Централон музыкалон скъолайы. Ӕрӕджы курдиатджын пианисткӕ стыр ӕнтыстимӕ ӕрыздӕхт Швейцарийӕ. Тедеты Роза Коцтаида информацион рауагъд абон. Спорт терроры ныхмӕ. Ахӕм номимӕ ерыстӕ рог атлетикӕйӕ уагъд ӕрцыд Кӕсӕг-Балхъары. Хуссар Ирыстонаг спортсментӕ райстой призон бынӕттӕ. Бирӕтӕ сӕ ацы спорты хуызӕй архайынц хӕрзцыбыр рӕстӕг, фӕлӕ сын уӕддӕр уыд стыр ӕнтыстытӕ. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг у Таталионӕй репортажы. Хуссар Ирыстоны рог атлетикӕйӕ чи архайы, уыцы ӕвзонг спортсментӕ хайад райстой Кӕсӕг-Балхъары Республикӕйы паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты ӕрвылазон ӕхсӕнрегионалон ерысты ахӕм лозунгимӕ «Спорт против террора» ӕмӕ дзы бацахстой призон бынӕттӕ. Масштабон спортивон мадзалы хайад истой дыууын иуаздзыдтӕ ӕмӕ уыдонӕй кӕстӕртӕ. Тренертӕ райгондӕй баззадысты сӕ хъомылгӕнинӕгтӕй, уымӕн ӕмӕ равдыстой иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Июня начала Евгений Краснодары чемпионат Южного федерального округа ӕмӕ уырдӕм фӕнд кӕнӕм ӕхсӕн сывӕллӕттӕй хуыздӕртӕ чи ис, уыдонимӕ. Ӕхсӕринаванитӕ нын чи фӕуӕлахиз ис, хорз чи алыгъдис, уыдон акӕнджыстӕм Краснодармӕ. Ма кӕд уым дӕр сӕхи хорз равдисой, рамбулой, уӕд уырдыгӕй та сӕрджысты чемпионат Россиимӕ кӕсы Сӕвджын июлы Калугайы. Турниры бирӕ регионтӕ принимать кодтой участие. Ма довольны баззадыстӕм нӕ учениктӕ. Ацы ӕрвылазон ерыстӕм Хуссар Ирыстоны командӕйы сконды чи ацыд, уыдонӕй дзы бирӕтӕ уыдысты фыццаг хатт. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕй бирӕтӕ ацы спортмӕ кӕй цӕуынц аз, йе та уымӕй къаддӕр, фӕлӕ сӕ уый нӕ бахъыгдардта нӕ республикӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдисынӕн. Фыццаг бынӕттӕ бацахстой Джиоты Милана, уый алыгъд 3000 метры, Багаты Артур ӕмӕ Джиоты Марат. Уыдонӕй сӕ иу алыгъд 800 метры, дыккаг та 400. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ уыцы иу рӕстӕджы бацахста Бекъойты Александра. Уый та алыгъд 200 ӕмӕ 400 метры. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ма равдыста Ксения Беспалова дӕр. Уый та бацахста дыккаг бынат, алыгъд 400 метры. Хӕрзӕвзонг спортсмен тырны спорты ацы хуызы чемпион суӕвынмӕ, спорты бӕрзӕндмӕ схизын, рог атлетикӕйӕ профессионалонӕй архайын. Алы аз дӕр сӕмбӕлд апрелы, алы аз дӕр акӕнӕм команда. Ацы аз дӕр та акодтам, ну, лично ӕз акодтон авд сывӕллоны. Джиоева Милана. Иу аз дӕр нӕ тренировкӕ кӕны, фӕлӕ тынг хорз алыгъди, фыццаг бынат бацахста. Уӕлдай тынг мӕ зӕрдӕ барухс и Беспалова Ксения. Уый дӕр ма тынг цъус цӕуы. Ӕз цы бацахстон ӕртыккаг бынатмӕ дарддӕр дӕр фӕнд кӕнын ӕндӕр соревнованиты хайад айсын. Нырма иумӕ цӕуын. Дарддӕр дӕр нӕм 15-ӕм майы соревнованийтӕ Нальчикы. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, кӕй алыгътӕн ӕви мӕ мӕ зӕрдӕ барухс ис. 1500 метр дӕр лыгътӕн, фӕлӕ цыппӕрӕмӕй балыгътӕн ӕмӕ цыппӕрӕм место бацахстон. Фӕлӕ рынчӕхдӕр тренировкӕ кӕнджӕн мӕ фыццӕгтыл ацӕуджӕн. Нравится ходить на легкую атлетику, мне нравится вообще вид этот спорт. Хочу поблагодарить своего тренера Мадину Зауровну и тренера Василия Захаровича. В будущем я хочу стать чемпионкой, я хочу покорять новые города и занимать всегда первые места. Рог атлетикӕйы къухдариуӕгады ӕмӕ ӕвзонг спортсментӕ фӕнд кӕнынц ноджыдӕр ма ахӕм ӕппӕтуӕрӕсеон масштабон ерысты хайад райсын. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.